Happy birthday to you. Wish. Wish kay Ninang, Carla. Di ba sabi mo may wish ka? Mate. Ha? Ay, man, Bilis. dali, bilis. Dito ka, Gwen. Ano sasabihin mo kay Tita Carla? Mate. Ha? Dahil una yun eh. Ikaw. Mate. Blow mo na yung candle ni Tita Carla. Blow mo ka. Yay! Wala, tulo na. Happy birthday! Tulo na. Happy cake. Happy cake. Baba ka na. Okay na. Padala sa Amerika. Ito pa. Happy birthday, Tita Carla. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Yeah. Ay, Gab, happy birthday, Tita. Lakas mo. Ano sabihin mo, Gab? Yummy. dami daw. Yummy. Yummy. Kain na. Kakainin na yung cake ni Tita Carla. Kaya na. Happy birthday, Tita. Happy birthday. Tita, wag na. Here. Ubus na yan. Kain na. Stop! Galing ko magtanggal oh. Nam. Nakadikit. May kumakain ba ng dito? Nakakaligo.